Sizoyizwi lenkosi, sizofunda incwadi kaMatthew chapter 13, siqale kuvesi 24. Ngencwadi kaMatthew uchapter 13, siqale kuvesi 24. Sifunda ke ngee-parables. Mfundisi uzicacise ke ii-parables, ukuba when we talk about ii-parables sithetha ngani. So sifunda ke ngee-parables. Mkhulu bonga ithi bona losenzeni omkhulu ngakithi. Yena mkhulu ongakithi. Silapha ezweni, apha ezweni kukho ikingdom elawulayo. Siphila, there is a kingdom yalapha, khona umbuso walapha, kodwa siphila apha. Hallelujah. Sizofunda uMatthew chapter 13, siqala kuvesi. Ngapha kuthiwa ngqolowa, kodwa ndazi ukuthi ngukolo, iwheat, ngukolweni. Phakathi sithi ngukolweni, that is iwheat. Sithetha ke ngomzekeliso wewheat neweed. Uweed ke phakathi sithi lukhula. Silapha ezweni, bazalwane. There is a kingdom apha kule ndawo sikuyo. Sicela sifunde. Parable of the wheat and weeds. Cela before mama ufunde, cela ufunde umamfundisi, but ndicela before umamfundisi afunde, abantu abatsha mabazifundise ukufunda iBhayibhile. Amen. Ngoku mawufunde. Abantu abatsha ndicela bazifundise ukufunda ilizwi msa. Cela nizifundise ufunda ilizwi. When you read as kufunda. Wababekela omnye umzekeliso esithi, ubukumkani bamazulu bufanekiswa nomntu owahlwayelayo imbewu entle entsimini yakhe. Babekela omnye umzekeliso esithi, ubukumkani bamazulu Hey, Nkosi. bufana Bufanekiswa bufanekiswa nomntu owahlwayela imbewu entle entsimini yakhe. Owahlwayela imbewu entle entsimini yakhe, his own field. Intsimu ngalo mntu, intsimu ngeyefama, if you can put it like that. Amen. Intsimu ngeyefama. Uhlwayela imbewu entsimini yakhe, akahlwayela imbewu entsimini yomnye umntu. Ndikhula ekhaya kunamasimu. Ndikhula ekhaya ndikhuliswa njengomntana ongumfana because ndizalwa, abazali bam bathe besawutshata abafumana abantwana. Umama wane-miscarriages eziyi-3, utata wabe enomntana amfumene ngaphandle before abatshata, ongumfana, which is my brother. Ukhula ke uveli ekhuliswa ngohlobo lwakhe, ebangwa ngumakhulu nomama notata nomama wakhe ongekho apha ekhaya. Ndizozalwa ke phaa kweso siphithiphithi. Utata ke wayefuyile, enezimvu, eneembuzi, enenkomo. Zaphela ke ngoku zonke ezi zinto, ziba nomolusi ondini. Ekhaya kwakunamasimi, ekhaya ngumzi omkhulu. So umakhulu wayenamasimi wakhe, utata omncinci wayenamasimi wakhe, notata namasimi wakhe. So xa kulinywa, ngexesha lolima, uzolima from amasimi kamakhulu uye uhle uyofika kweyokugqibela, which means ngekatata omncinci, kamamncane. So amasimi wasekhaya ayengapha ko-10. Intsimi yodwa ineendima ezintathu. I don't know whether you guys will understand. Intsimi yodwa nge-hectares. Zikhona intsimi iyi-one ineendima ezintathu, which means if intsimi yakho ise-side C, ihlulwe kayi-three i-side C. That is, intsimi yakho ihlulwe kayi-three. So ekhaya kwakunamasimi asesidakeni, endaweni umhlaba omnyama kuthiwa kusesidakeni. Kunamasimi asesibomvu, emhlabeni obomvu. Kunamasimi asehlabathini. Isivuno sale mihlaba yomithathu asifani. Isivuno sasesidakeni nesivuno sasesibomvu, nizawuthi, nesivuno sasehlabathini asifani. Uma mfundisi uthethe ngemihlaba emithathu, eyi-four, wathi kukho umhlaba osendleleni we imbewu yawela kuwo, ayamila, ayadevelop, ayagenerate, germinate, because akhange ingene phantsi. Isizathu sokuba ingangeni phantsi, indlela as ndisithi amasimi ne intsimu, fundisa abantu. Intsimi, bazalwane, as kulinywa, as ndisithi intsimi ihlulwe kathathu phaa kuthi, apha in between okanye apha emaceleni kunendlela okuhanjwa kuyo. Awuvele ungene nje noba phi xa ungena endimeni okanye xa ungena entsimini. Kukho izindlela apha ecaleni. Xa kulinywa ekhaya, sasilima ngeenkabi, zaziboshelwa ndini. So xa kulinywa, iinkabi zingena ekuqaleni. Wena mntu uphethe imbewu uhamba kule ndlela, wena mntu uphethe igeja awulandeli igeja emva kwalo, uhamba kule ndlela. Le ndlela ne iyaqina ngoku isentsimini. Kulapho ke ngoku imbewu yokuqala yawela khona, ayamila because laa ndlela iqinile. Silapha emhlabeni, we are living phantsi kwekingdom okanye kukhona ikingdom yelapha, kodwa siphi Musa? Verse 24. Wababekela omnye umzekeliso esithi, ubukumkani bamazulu bufanekiswa nomntu owahlwayela imbewu entle entsimini yakhe. Hlala imbewu lentle entsimini yakhe. Kuthe ke xa baleleyo abantu, Umntu olimayo unabasebenzi. Ekhaya xa sasiyolima, ndandingahambi ngedwa. Sasihamba aba bantwana, they don't know that because bebengekho, but bendihamba ibe ngumama, because umama nguye oyephethe imbewu, ibe ngumfana who's leading inkabi, omi phaa phambili oleadisha inkabi, ibe ngumntu ophethe isitswebhu oshayela inkabi, ibe ndim ndibamba igeja, ibe ngumntu ophethe imbewu. Most of the time yayiba ngumama ophethe imbewu, kube khona abafana. Okuzothi mhlawumbe sesiphakathi imbewu iphele, abaleke nembewu, because imbewu yayibekwa phaa eqaleni esihliphi. Niyasazi isihliphi? Isihliphi yile nto sithwala ngayo yonke le nto. So imbewu yayishiyeka phaa esihliphini, and everything, even idokwe lethu, whatever it is, kuhleli phaa kwesaa sihliphi. So abafana aba bagadileyo bahlala phaa because babe bagade neenyoni nayo yonke into. But uba ndike ndamemeza, kwakufleyito, wawushaya ikhwelo, then they will run because they know ukuthi eli khwela lelantoni. So xa uhamba uye emasimini, awuhambi wedwa. This farmer ne utshala imbewu entsimini yakhe, uhamba nabasebenzi, kutshalwe, besogqiba baphumle, balale. Uthe ke xa beleleyo abantu, lwafika utshaba lwakhe, lwahlwayela umdiza phakathi kwengqolowa, lwemka. Lwemka, aluhlwayelanga nje, lwama. When devil comes, he plants i-idea engqondweni yakho, akushiye, akahlali nawe. You are the only one who entertains the idea. Usathane ufika afake i-idea nje, a thought. Ufika jule nje a thought engqondweni yakho, via kushiya, ushiya ka wena ubhenqabhenqana nale thought. So you can take on good work. My God. Uhamba apha endlini, nenza umzekelo, uhamba apha everyday ubheka emsebenzini, uthi ulapha endlini dibana nobhuti oqonda into yoba lo bhuti is my type. The thought. Oh Lord. Usathane ujula nje i-thought, akushiye endleleni ebheka emsebenzini, ujikajikana nale nto, ufika emsebenzini ujikajikana nale nto, uyabuya ujikajikana nale nto, awusakwazi nolala, ujikajikana nale nto, ide iphume khanye engakambulali ubrother wakhe. Uthi uThixo isono siphuthumile, silawule. Hey! Simile isono, silinde nje wena into yoba Yes. Jesus. So umlimi utshalile entsimini yakhe, bogqiba utshala ne, bagoduka. Awuhlali phasi utshala, bagoduka because badiniwe. Ndithe ekhaya intsimi masima e-10, 8, 10 nje, aneendima ezintathu onke, so you can count. So xa nidiniwe niyahamba niyolala, and again xa nigqiba utshala niyalinda mos, anitshali nimane, you wait for a week, depend into yoba utshale ntoni, then uhambe uyojonga into yoba iyachuma na. Oh Lord. So this happened kula period when sebetshala. This, it doesn't really mean into yoba bafike balala ubuthongo, but this happened at that. So ugqiba iwheat, the enemy comes, atshale yakhe, esegqibe mntu. Talk about iwheat nokhula, iingxamo zakhona kuthiwa yintoni? Uhlobo lwayo, uhlobo lwengxamo ye-wheat iyafana neyotshani. I-wheat enayo enjani? Yabona ingxamo, yabona ingca, mawuyisiphula utshani, mawusiphula ingca, ingxamo yakhona injani? Injani ingxamo? Injani ingxamo? I-root yegrass, xa uyisiphula uthi su, i-root yakhona injani? Eh? Because that is how ingxamo, iroot ye-wheat injani. Iwheat iroot yewheat ise ayina stem that grows and then the ne ayifani nengxabu yecarrot. Yabona icarrot? Icarrot, it's iroot mos. Iroot ye wheat ayifani ngohlobo icarrot ingayo. Yona ithe ayina stem that grows kuyo. Ikhula kanje yonke. Same as the wheat root. So now kufanele ithenge imali ezizinabo. So now ingxabo lena, bazalwane, le ikhula su ingxabo yewheat. Neyewheat ingxabo ikhula. So now kufike immediately xa begqiba utyala iwheat. Oh Satan okanye the enemy waza wazotyala iwheat. Before umthi otshaliweyo uphumele ngaphezulu komhlabeni, uqala ujonge, uqala ushona ezantsi, uqala kumila ingxabo kuqala. Xa utshala unto oyitshalayo ayiqali ukumila because wena uqala ukuyibona xa seyivela, but that is not how is ayiqali kanjalo ukumila. So as the word of God ushunyezwa namhlanje lihlabe inhliziyo landele libe ne-roots. If akhange libe ne-roots, that is why umfundisi wethetha so when kutshala iwheat, ingxabu yakhona ifike yadibana, kudibana ingxabu ye-wheat nengxabu yokukhula, azinaveli, azikaphumi, azikaqhabi, azika kodwa ingxabu sezidibene. Ndithe utshala, then ulinde a week or from 3 to 4 days, then ivele into eyitshalileyo. So bayojonga entsimini after 2 or 3 weeks. Babefika entsimini bafumanisa into yoba ayiyo yodwa le nto siyitshalileyo, kukhona nenye. Babuyela kwifama bayothi besingatshalanga mbewu yewheat na, mbewu elungileyo na? Akathi kubo, kanti nina nenza njani? Ndandithumeni uthi the enemy has done this. Oh Lord. Oh Lord. Bese ugqiba bambuza uqhuba futhi khawule funda verse 27. They knew exactly what to do because ndiqinisekile abantu babengaqali ukulima. They knew exactly what to do. Xa ulima uyazi into yoba fanele uhlakule nini. When do you start ukuhlakula? But because they understand that this is not a type onovele uyihlakule because ingxabi idibene, bayabuza kuye ukuthi sithini. Athi ke ngoku umphathi Musa. Wathi ke kubo, ngumntu olutshaba owenze le nto. Bathi ke abakhonzi kuye, uyathanda na ke ukuba siye siwubuthe? Verse 29. Uthe ke, hayi, hleze nithi xa niwubutha umdiza nichole nengqolowa kunye nawo. Because ingxabi idibene icetha ngasisibhedlele. We are going to talk about the kingdom. We are going to talk about the kingdom because that's what the parable is about. Uthi yosekuqaleni, the kingdom of heaven is likened, ifaniswa. So uYesu. Esiza emhlabeni uzele or uzise the message of the kingdom. When ufunda uMatthew chapter 4 verse 17, mhlawumbe singayifunda uchapter 4 verse 17. Mam F, cela undifundele this one. Jesus came on earth ngemessage eyi-one of the kingdom. UIsrael uhlala ngoku okanye baphantsi kwe-oppression yamaRoma. UIsrael uphantsi kwe-oppression yamaRoma. UIsrael ukuqhelile ukuba se-exile, wayebanjiwe ngamaPersia, wabanjwa ngamaGrike, uqhelile ukuba sisilevu selinye ilizwe, somunye umbuso. Bakujwayele ukugqilazwa okanye ukulawulwa ngomunye umbuso. And yet God promised them the kingdom. God promised them the kingdom. Wathi uMessiah will come. So bahleli phantsi kwengcindezelo yamaRoma ngenxeni kaHerod. UHerod, he was a loyal client ka-Augustus. So now uHerod wabathengisa. UHerod took over iJerusalem, wabathengisela ku-Augustus. Uthe xa ebhubha uHerod, iRoma yathi take over, yabalawula, yabacontrola, baba phantsi kweRoma. USathane, he is the orchestrator behind the Roman Empire. He orchestrated it ngohlobo loba uAugustus, he was parading himself as the son of God. The Roman Empire iforseda, iveza peace phambi kwabantu. Ubuso babo bayo, it's like they are bringing peace and security to the world, and yet behind that bacamouflagile. The Roman Empire yayicamouflagile. Bathatha uIsrael, bamlawula uIsrael, ubhatala ii-tax zabo kubo, bhatala their tithe kubo, babathathela imihlaba. Remember, uIsrael ubutyebi babo babusemhlabeni. Laa nto kaKain noAbel yakhula nabo, yanda. UIsrael ubutyebi bakhe babusemhlabeni. They own lands, babewusebenza umhlaba, so they knew uIsrael into yotshala. So uYesu uzalwa ngelaa xesha. UYesu ezalwa, siyazi mos ibali likaYesu noHerodi, kwaze kwathi and uYesu uzalwa ngelaa xesha kanye. That was one of the reason uHerodi wayemfuna uYesu, efuna umbulala, because he knew into yoba if angamyeka, that means kwa-Israel there will be a king, and once kube khona iking kwa-Israel, yena is going to lose power ku-Augustus. Oh Lord. Wafa uHerodi, ufa esemthengisile uIsrael to the Roman Empire. Baphila phantsi kwengcindezi lombuso oza kubakhulula, ozawuza noMessiah, and he will be their king and deliver them from the Roman Empire. So baphila apha, but banelelo themba loba the kingdom will come, and when the kingdom come, we will have our king enguMessiah. And they have their own imagination of this kingdom. They never imagined their king being born esibayeni. Baphila pha, ba-frustrated, they are not happy. Uyafika uYesu. When he fika, he start teaching. Mafundisi, cela ndifundele la verse. He start teaching. Ufika qala ayenze yonke, abhaptizwe, emveni kobhaptizwa ahambe ayolingwa John ebanjiwe. Then he start his teachings. He introduced the kingdom to the people who have been waiting for the kingdom. From then on, Jesus began to preach, "Repent of your sins." Kusukela ngaleso sikhathi, from then on, Jesus Hey. It's totally different to what they were waiting for. Uthi phenduka, uqala ngokubanikeza i-requirement yokungena to this kingdom that they have been waiting for the kingdom. They have been waiting for the Messiah ukuthi uzofika and deliver them from the Roman Empire. Xa fika uYesu uthi phendukani. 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 Phenduka. Shiyani indlela zenu. Hallelujah. From then on, Jesus began to preach, "Repent of your sins and turn to God, for the kingdom of heaven is near." The kingdom is at hand. Umbuso wezulu usondele. Phendukani. He's giving them into ezawubangenisa kulo mbuso. Uthi ukuze nibe ne-right okanye ukuze nibe nelungelo, ukuze le nto kudala niyilindile niyifumane. Guqukani. Because if aniguquki, umbuso uzokulapha kodwa nizowazi. The same thing that is happening to us today. Si-busy yi-religion. Sixakene Say that again. ne-religion. Ikhona inhlawulelo othi uJesu yabuya, nisalibele ukujijisana isihlalo. Oh, Jesus. Sihlabelelo uthi uyabuya uYesu, nisalibele ukujijisana into yoba ngubani omkhulu, ubani ongemkhulu. Ayikho le nto ishunyelwa ngofuzo. Nantsi eyona nto iyiyo. Awuyo apostoli, uyintontoni. Uyabuya. The kingdom yafika kubo, but khange bayiqonde because so uYesu announce the kingdom, ubanikeza i-requirements ezithi repent therefore, because if you don't repent, awuzuyichana this kingdom. Masithethe about the kingdom. Mhlawumbe abantu aba osimangaliso, they will understand, even though babona they will not understand because bakhula KwaZulu-Natal kweli xesha sekungasacaci. Mhlawumbe abantu abasuka eSwaziland, they will know what exactly a kingdom is. When you look at the republic, the democracy and the kingdom, ungacinga ufamba yinto enye because i-democracy resembles the kingdom. Ungacinga ufamba kuyafana, but into eyenzakalayo is that i-democracy with the republic, so abantu abazalwa bakhulela, they will not understand, they will not have the concept of a kingdom. It resembles a kingdom, but it's totally different. So i-democracy ayinazo. uyijongile ubona ngathi ziyafana, but idemocracy doesn't have the qualities ikingdom enazo. Those some parts of okanye pieces zingathi ziyafana because idemocracy inayo imithetho, kingdom has imithetho. Idemocracy inayo umuzi, the kingdom also has the king. So ungacinga idemocracy inayo constitution, the kingdom also has the constitution. So ungacinga fanuba yinto enye na. IBhayibhile, bazalwane, is the guideline, imemo from God to us, revealing to us isizathu sakhe sokudala umntu, isizathu sakhe sokudala the planet Earth and the impact. So God's purpose for man, udala, lithi lezinkosi, udele izulu nomhlaba, wabeka umuntu, wabeka uAdam to administrate the earth okanye to administrate the kingdom. Yes, Lord. Hallelujah. So now, when the enemy efika and he planted the weed ensimini yasekhithe, because yazi into yonke ingadi le, even le ngadi sikuyo, it has its own snake. Njalo. Njalo. So uNkulunkulu ubeka uAdam ensimini yase-Eden. Inyoka iyafika. God planted a wheat. Oh Lord. Bazalwane, God created heavens and earth and he planted wheat on the earth ensimini yase-Eden. The enemy came. Nkosi. Lithi lizinkosi, uNkulunkulu wayemane efika, ndithi uNkulunkulu wayemane efika ensimini yase-Eden. Kule mzuzu engakafiki, the devil came and planted wheat through u-Eva. God knew right then that ukhula itshaliwe. Oh Lord. Njalo. Wamyeka uAdam. IBhayibheli lithi wamkhupha, but akhange avele amkhupha, uqale wawumambathisa, because after the devil has planted wheat, baqala bazibona ubuze. That's when they lost what God has created them for. That's when they lost the kingdom. Before batshale iwheat, uSathane, uAdam, he is the one who gave names to the animals. He has the kind of wisdom that uThixo uthe xa edala wathi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu, asifuze. That is why iBhayibheli ithi we are kings. Oh Lord. Amen. We are kings of the kingdom as well. Thank you, Jesus. So Adam, before he was able to do izinto that he himself can't even imagine, because the kingdom, he was the king at that time. What? But immediately kutshalwe iweed, yaqala ingxabu yaphithana. Remember, ingxabu, ndithe ingxabu ziyadibana, so they both feed kwinto enye. They feed kwinto eyi-one. They get the same nutrition. We have our prophet banamanga. Where are they getting it from? They're feeding kwindawo bakhulu. Are we growing the kingdom of God? Adam, then the wheat and all that. Then uThixo wane-plan ye-redemption. I-redemption was to restore what was lost. I-redemption was to ukubuyisela the kingdom, and that is what Jesus came to do, ukubuyisela umbuso. Hallelujah. So the program ye-salvation was to restore men to the kingdom government of God. So, bendisathi ke we're talking about the kingdom. I-kingdom inezinto eziyakhayo. The things that makes a kingdom one, a kingdom has a king. The king is the sovereign. And yet, i-democracy has a president, okanye the prime minister, okanye dictator. So that's a different. Okwesibili, the kingdom has a territory. Awukwazi uba inkosi of nothing. There is a territory oma ulawule kuyo. You cannot come from Nigeria uthi gqi apha Eastern Cape sewusithi you are king. Uyi-king ye-territory. So a king has a kingdom, a king has a territory, indawo yokubusa. Lithi ilizwi leNkosi unyana womntu akanandawo, akanandawo yokuhlala, but he is the king. Okwesithathu, the king ine-citizens. I-citizens ze-kingdom, i-citizens zibizwa ngokuthiwa zii-subjects. Why i-citizens zibizwa ngokuthiwa zii-subjects? Because zifanele zibe zingaphantsi, they subjected to the king. That is why kusithiwa eli gama lithi zi-subject is very important, because if mna now we are claiming to be, that means we are the subjects. Therefore amasebe alomdilini. Therefore if igatsha izawunditshintsha if igatsha alithanga nca emthini, that's where you get the nutrients. That's where you learn ukuthela isithelo. That's when xa kucaba akhona amagatsha amila apha kuwe angafanelanga umila, azawuphazamisa, ayakhathwa. The kingdom. You are the citizen. Therefore, you are the subject of the kingdom. Uphila ngemithetho of the king. Awunamithetho yakho. But for you ukuze usurvive okanye for you ukuze uphile kule kingdom, kunemithetho yakho. So the kingdom, the subjects okanye the citizens of the kingdom are totally dependent on the king. Eyesine into a kingdom that builds okanye that makes the kingdom is the constitution. Democracy also has the constitution, but the difference is that the constitution of the kingdom yenziwa king. Akabonisani natata uXuba. Utata uFanaphi as the king akanegotiate notata uMhlahla into yoba ndicinga ukubeka laa nto ithi restore. He decides as the king ukuthi yintoni into ekwi-constitution, and indlela yakhe ye-constitution. I-constitution is for the citizens ebunyanisweni. The same thing that happens to the democracy sine-constitution, right? But i-constitution yethu ivela kuphi? Yenziwa sithi. That is where the difference is. Ku-kingdom, i-constitution is from the king. Ku-democracy, constitution isuka kubantu. The constitution that forms the laws. So in a kingdom, ayihambi ngolo hlobo. The king drafts i-constitution yena ngokwakhe, asogqiba ayibeke that whoever comes from osisipashe basuka ngapha kula mazwe ngapha ngaphandle, awunosuka ne-passport, because i-passport yase-South Africa yile nto ifike ukuxela into ungubani phaa kulaa ndawo usuka kuyo, right? Awunathi ufika phana ubusufika uxela into yoba hayi, nina niqhube right, siqhube phaa, makuqhutywe iimoto, ziqhutywe ngolu hlobo, nothi ngolu hlobo. Ifanele ibe nguwe ofumana ilayisensi yokuqhuba kwelaa cala. Awuzufika phaa usuke eMzantsi uqhube. Awuqhube kasemzantsi. Qhuba kuyaphi? In the kingdom, ufika phana, i-citizenship yakhona wamukela inkosi, usiwa phaa kuthi, ufika elalini, uqala uyokhunga, ufuna indawo yohlala, uyathathwa iphoyisa lendawo, thatha iphoyisa lendawo likuse kwamfene kwinkosi yendawo. Inkosi yendawo ikuthathe ikuse ebukhosini. Awukatholi indawo, awukakabi lilungu lapha. Ufike phana uxelele into yoba apha ke siyathakatha. Awukwazi ukuthi no. Hallelujah. Then ibe imithetho, the laws, which becomes the principles zaloo kingdom. Imithetho zii-principles i-kingdom leyo e-functiona ngazo. Every kingdom operates okanye it functions ngemithetho yayo. Ufike u-functione ngayo eSwaziland, umthetho yakwaZulu, umthetho yakwaZulu, umthetho yaseSwazini, umthetho yaseSwazini. But then umahluko kwi-democracy is that imithetho yenziwa sithi, ne-constitution yenziwa sithi. Therefore, whoever is sitting phana as the president akanalungelo, because mna ndinelungelo lokuba makandenzele nantoni. Otherwise ndizawuba phaa ndithi masimsuse sifake uyoba. But in the kingdom, i-king ayivotele, iyazalwa. Is the government. A kingdom has the government in a ruling authority. Mhlawumbi ke when we talk about i-government, kufika into eziningi engqondweni. Governments uthi, "Unto us the child is born, unto us the son is given, the governance is upon his shoulders." Hallelujah. So the word government is the same as the word world, which means a ruling authority. So uPaul, when you read incwadi ye-Romans, chapter 12, uthi, "Do not be conformed to the standards of this governance," okanye to the standards of, uthi, to the standards of this world. Uthetha ndithe uIsrael wayephantsi kombuso wamaRoma, right? Umbuso waRoma endithe was orchestrated by uSathane. So xa. Sizawushumayela kubo uthi sanukulingisa ningaconform, do not be conformed. You have to learn new things. Siphila, sizalelwa siphila with this kingdom. It teaches us how to do things. Usifundisa indlela yokucinga. Asifundise singabanye sikhula sisazi into ethi apha ekhaya ukuze kuphilwe sifanele siye phaa phantsi kwalaa mthi, sifike sibize oomanzini ukuze izinto zenzeke. But now that you have, therefore guqukani, be transformed. You've been oppressed by the kingdom of the Romans okanye by the Romans Empire, knowing and believing that the Messiah will come okanye the kingdom will come. Now that the kingdom is here, indlela yenu yokucinga, umbuso wamaRoma wawuziveza ucamouflage as uzisa ukuthula and security, and yet is bringing fear. But then the kingdom of God brings peace. So indlela ingqondo yakho ecinga, ukuze u-understand the kingdom of God nendlela that the kingdom of God functions, your mind, your way of thinking has to change. You have to start seeing things ngohlobo olungolunye, because if ubuqonda into yoba ukuze uphile, ndenza umzekelo about the ancestral worship, that is another kingdom. You see, when sithetha about the old kingdom esisuka kuyo okanye siphila kuyo, isifundisa how to think, isifundisa how to act. It trains us. Iyasicondition. Isixelele how to respond. Ukhula uze ube na 35 years. Uconditionwe to a certain way of thinking, to umamela, uva uSathane. He wants to control one hlobo lolu. USathane, if we think that he is just indoda enempondo ephethe ifoloko, siyadlala. USathane, he is the chap that parades himself. He parades himself as the king. And he has set up a kingdom okuthiwa i-kingdom of darkness. He is a governor pha. Une-cabinet. Une-administrator. Yonke into une-plan. That is why ekwazi ukukhawulela kwamntu uzalwayo to his control. Every mntu uzalwayo, uSathane uyamkhawulela amjije to. Hallelujah. Whether uzalwa ngumfundisi, oyintando, noma ngabe uzalwa ngumfundisi eshumayela kangaka apha, noma umfundisi eshumayela, but when you were born, uSathane ufuna ukukulawulela, ukuthathela kuye. That is why it's very important as you are pregnant, teach le nto ilapha ngaphakathi kwakho about the kingdom lokuyo. He controls every human being to come into his kingdom. First thing ayenzayo, under his control. Une-administration, une-cabinet. That is why Paul ethi asilwe nagazi. Asilwe nagazi. Asilwe nanyama. But silwa with the rulers. Silwa with the authorities. What we are fighting for, okanye what we are fighting against, or what we are fighting with, kukuphatha. Silwa namagunya. Therefore, that is why you need to have a backup of the whole army. Oh, yes. And stand in the name of Jesus. You cannot stand on your own. Because we are fighting against the rulers, the authorities, the principalities of this world. Ithe ilizwi kuye ke kukhule konke. Kuye ke kukhule konke. So what is important, bazalwane, ukukhula kwakho. If you claim to be in this kingdom, uyanyanzeleka into yoba khula. We cannot feed you. Indlela yokukhula, it is through the word. We have a constitution. Sinayo imithetho. Enye into eyakha i-kingdom zii-privileges. I-kingdom ne-kingdom ine-privileges ebanazo, but I'm not going to go into that. Because for you to get the privileges, akungamandla. It's by the grace. Likhona ilizwi lethi sisindisiwe ngomusa. Awenzanga nto. Hawenze kwa. But by the grace sisindisiwe. Kule ndawo sifunda kuyo, xa ufunda kwezi vesi ezingaphambili, I think from verse, not sure. When abafundi, when the disciples bebuza kuYesu uba kutheni uthetha ngee-principles, kutheni uthetha ngee-parables, uthi kini ityhiliwe, but to these people it's by grace. Kungumusa, bazalwane, kungumusa for you to have, okanye to have nje knowledge encinci that God exists, because that is where it starts. Uba uke wakholwa that God exists, then he opens, uyakubona, akuqonda into yoba ikhona into etyalekileyo kuyo. Then the more you is the more imfihlelo zale kingdom uzifumana the more you go deep. Oh, yes. Ukuhlala out of your schedule, make time out of your busy schedule. Noma ngabe ubusy kanjani, make time. If you want the secret of the kingdom, make time. If you want to know the kingdom, because ikhona into yoba siyazi but singaqondi. And for us ukuze si understand the kingdom, make time, read the word, pray, read the word, pray. Favor kaThixo upon us. But then there's a difference, because ku kingdom, ku democracy, you have to join the camp. Kufanele wenze leyo uzifuna. If you don't join a cult, sisezawuhlala Hey. And yet the secret of the kingdom will be revealed to us. But then in a democracy, sizawusho uyashiyanga le nto uyaziyo, okanye uyitwist. You twist on the truth. Ekhaya ukhona laa msizi omnyama phantsi kwenantsi incwadi kaGenesis. And God opens amehlo am into yoba this is where this is coming from. So they just twist. If awuyazi le nto ndithetha, if awufundi iBhayibhile awuzithi. They twist inyani when uMoses ezokhupha abantwana bakaIsrayeli, mfundisi, kwathiwa mabaxhele inantsika, baqabe englasini igazi. And that is what the Democrats okanye the ndaye ndathi apha ngenye imini ndake ndathwasa uthethe if amadlozi wakini ayakuzwa, liyakhuphuka elaa gama. Apho kaXhosa ulawo. Ulawo. Satan is a curse. Satan is Satan orchestrated everything. UGalatians 5 xa ethetha athi yile imisebenzi yenyama, zii-codes eziyana, bazalwane. Akunzeni bengeke kwathethwa ngento ye-bloodline. Eza codes ziphaa kuGalatians 5, neyiphi na odecide ukuyithatha iyenza kanje. Iphuma uzofika kulaa nto kuthiwa kukho ibhayibhile bloodline nje. It is because you learned the code. Bendisathi ke ufika phana kwatata Mabizela apha eMagobongo nethi msamo kwakukhona ibhayibhile. Nantsi into ebendifuna uyisho, intoba phana kwakukhona ibhayibhile, yayivuliwe, yayingavalwanga, yayivuliwe, ihleli phaa phakathi kwamagobongo. USathane, bazalwane, waye he was there before the beginning. The only thing angayaziyo ngamaxesha, otherwise wazi yonke into. The last thing, enye into ekhona, andisazi noba bendiphi, that makes the code the kingdom is the code of ethics. The code of ethics, ngelishwa, it's what we are struggling with nowadays, the code of ethics. It is a lifestyle by which you live according to the certain standards that you will not violate. The code of ethics, the lifestyle ophila ngayo onganokwazi ukuyiviolate. Ndithe ikingdom inemithetho yayo, ndithi i-code of ethics iphaa kulaa mthetho. So xa usamkela uYesu, wamukela uYesu as the Lord, the King, the Lord and Savior, he comes ahlale kuwe. Lithi ilizwi leNkosi, mna noBaba siyehla, which means the whole kingdom iyehla. Wamukela uYesu yoli. That is what we don't understand. Ndicinga fanuba inkinga, ingxaki yethu ilapho, asiqondi into yoba when we accept uYesu, xa sisamukela uYesu, wamukela the heavens. Oh, yes. Amazulu ayehla. Xa kubizwa abantu apha for an altar call, kwehla izulu lingene kuwe, lihlale kuwe, limiliselwe kuwe. You cannot dress anyhow. Amen. Hallelujah. kingdom. Unika ubisi. Right? Kulindeleke into yoba ukhule. Uma apha ufundiswe unika ubisi. Usela ubisi ukhule. Kudevelop ii-muscles. Amathambo aqine. Athi uHezekiah, moya wenkosi wehlela phezu kwam wandimisa. So when unika ubisi uyafundiswa. As ufundiswa, as ukhula endleleni yensindiso, as ufundiswa, as ukhula, imfundiso ne-conditioning nazo zonke izinto that you have learned from the old kingdom ziyazisiwa endleleni. Kuyanyanzeleka. So you are being transformed from the kingdom of darkness, because little is the lenkosi sazalwa sakhawulelwa ebubini. That is why uSathane efuna ukukhontrola yonke into ezizalwayo, because sizelwe sakhawulelwa ebubini because of what happened to the king entsimini yaseEdeni. So now ukhula ukhulele kule kingdom of darkness, wamkela uYesu, you are being transformed from kweli lizwe uza kweli lizwe. Kunezinto endleleni ezihamba zishiyeka. That is why at the certain stage there are things that the kingdom okanye the king who has established the code of ethics that he cannot tolerate into yoba usenjena ngoku. Sizathetha le nto, sizathetha ngelinye namhlanje, and yet ubala iminyaka. Kuyakhula, kuyakhula. You learn the codes. Lithi izinkosi, uthi uThixo kuJoshua, le ncwadi yomqulu mayingasuki emlonyeni wakho, kodwa wozindla ngayo imini nobusuku. That's how you learn the codes for you to survive, for you ukuze ukwazi to understand the kingdom and uphila ngokwe-principles nemithetho yale kingdom. You have to learn the codes. Lithi lizenkosi, sawubabona ngefruits. So the fruit biliqhaza, you choose. Lithi lizenkosi, I have given you a choice. Uyakhetha, awunyanzelwa, anyanzelisi. Uthi xa komunye umzekelo, the kingdom of God is like i-seed ye-mustard. It's like a mustard seed. It's very tiny, but xa ikhula, ikhula ibe ngumthi. The kingdom of God uyakhula bazalwane. Learn to understand the times and uzazi into yoba kweli xesha siphila ngoku siphi, senzani, because if you don't understand that, you are going to miss it ngoku lapha ngaphakathi. Umbuso kaNkulunkulu okanye the kingdom of heavens is within you. Awuna location ephi. It's within you. Learn the codes.